õppuse legend oli järgmine. Tallinna lauluväljakul toimus kontsert. Kontserdil viibis aga keegi pahalane, kel halvad mõtted peas ning nagu mööda minnes tekitas kurjategija ka tulekahju. Mille tulemusena tuli siis inimesed kiirelt ohutult laulukaare alt ära evakueerida. Kui meil see aasta tulemas ka noorte laulu tantsupidu, järjest rohkem hakkab ka suuri üritusi tulema, kus on 40, 50, 60 tuhat inimest ja maailm on ukas, ütleme niimoodi, et me peame valmis olema. Lisaks noorte laulu- ja tantsupeole juulis on augustikuus tulemas Tallinna lauluväljakul kaks suurt kontserti, Depeche Mode ja The Weeknd. Weekendile on juba müüdud 60 000 piletit. Aga kuidas siis käituda reaalse ohukorral? Väravad lahti ja rahvas jookseb välja. See on kindlasti esmane, et oleks evakuatsiooniteed vabad, et neid oleks piisavalt, et iga mulk, mis siin aias on vaja siis avada ja eks meil on loomulikult ka plaanid nende evakuatsiooni läbiviimise kohta olemas. Ja tõenäoliselt on turvatöötajaid esimeses faasis kõige rohkem siin, noh, räägime siin 400-500 töötajast, eks siis meie esmane ülesanne on aidata sellel rahval kiiresti välja saada. Mõistagi, me ei taha seda kõige hullemat mõeldagi, aga selleks tulebki valmis olla, kui see kõige hullem nüüd peaks juhtuma. Lauluväljakult me teame ju kõik, et tegelikult ta on ikkagi piiratud territoorium, meil ei ole väga palju väljapääse, me peamegi harjutama seda, ehk et kuidas siis saada sellistes tingimustes kõige efektiivsemalt seda massi siis lauluväljaku alalt liikuma. Õppuse peamine eesmärk oligi harjutada koostööd erinevate ametkondade vahel, mille fookuseks massievakuatsioon Tallinna lauluväljakul. Õppusest võtsid osa Tallinna lauluväljak, MuPo, Politsei- ja piirivalveamet, Kiirabi, Päästeamet ja kiirreageerijad. See on väga hea, et meile see võimalus siin avanes ja ma ütlen, et me peame kindlasti veel harjutama seda koostööd just, aga võib ära kuulejada.